na wageni watatu. Good morning. Good morning. Karibu bwansi nga kake. Ya akire. Karibu sana na boigo tuguchaka naye Mr. Umae na boko bamanyi tari awo na boigo erogo kiawo singere na rali ali otenete ase ria tirimba. Bia muno muraria ase ribaga. Nande bia muno asogotwaregania ase geteseni kia getembe ase ngenjo yo gocha ukwanera igoro ya TVET more especially eskuru yaito ya ria tirimba. Samarieta ngoro kwa buna Jackson yondo ibomae ase skuru eri ya ria tirimba yonde mwalimu kabere ose a deputy principal. Biamona sana, karibu Igasi studio Getembe TV na boigo Getembe FM bonsi tunyare gosanga na Asante. Madam Wakire wiye. Karibu sana ase studio. Asante. Na boigo manyo wancho murigire na boigo murigire eri teriao na rivaga riao ase ria tirimba. Aya samalieta ngoroku yunuke kelmongwae. Omwalimu ase technical ya ria tirimba TVC. In ase department ya fashion design and cosmetology. Iyo etenere tamangana yo bosoni bwechianga amone chituki korosia abantu. Natebire mbia mona soko ngaligania sigetwiki kya Getembe. Elinde tunyare tukura diskuru yeito. Karibu sana na Mr. Chacha. Yes. Habari yako? Nzuri sana madam. Sasa wewe ni kama lugha pengine labda tutachanganya kidogo. Ndio. Karibu sana na unaweza kuongelesha mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Mwambie jina na cheo chako katika Ria Tirimba TVC. Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Kwa majina ni Paul Chacha. Mimi ndio registrar katika chuo cha Ria Tirimba TVC na tumekuja hapa kuambia kwa nini chuo chetu ni bora. Asante. Na kazi ya registrar, nikianza na wewe labda kazi yako kama registrar huko ni ipi? Kazi yangu kama registrar ni kuhakikisha kwamba tumesajili wanafunzi ambao wamequalify kuingia katika courses zetu na pia tunahakikisha kwamba tumewaweka katika funding na wamequalify kupata pesa ya serikali ili ya kwamba waendelee na masomo bila tatizo yoyote. Karibu sana. Asante. Na Mr. Umae ngochaka na ya sinchira ya bene kero tukurigeria Ria Tirimba eskuru yeganga yere na boigo ngaki chage Ria Tirimba TVC. Bia mono na anda selibaga. College ya Ria Tirimba Technical Vocational College gego toka se Nyaliwa Masaba constituency. Yes. Ward ya Gesusu. Aliese junction ekogenda Geteri. No egotoka obaso imenage kilomita angeibirega kwa ikirororo. College ya Ria Tirimba igo yachagete omwaka 2011 gwetera soko bwatana kwa national government, the county government na abanyakenyoro. Abanyakenyoro bakarugo bolemo elinde the national government ekagacha nande ekaleta chimashini. Ngaki yo yalenge branch ya Keroka. Kera yache iko mwaka 2021 egetenenera kera yanyorete nga ya nyali konyora balimu baisaine na balimu baisaine plus infrastructure konyo ya agachiru ya isanira egetenenera ekaba kando elinde gatumirwa omwalimu omonene okoyetenenera bone kiebaga egeta chakurwa se Keroka gwikira bona iga ya beire gegokina una togo kwana iga na bibwata abana 1230 una togo kwana iga 1230 nyembio abuna borokyo bako bayibwatirite chikosi aho na boigo nkianda keora tepe na Keroka yiga usininki kiagerere Keroka yani eskuru yiga ya Ria Tirimba ya nyare kuba kegokina watabirenga yarenge branch ya Keroka lakini ega itenenera na wikira boniga egenderete kuska busio. College ya Ria Tirimba ya nyare kuba gegokina asobwango more especially ekere ya bwatu getukorwa ase Ria Tirimba egekogera serikali njanyarete kuba gekonyea chi machine kiri cha kisasa
ikanyebeka koba a center of excellence ya mechanical engineering. Abarigereria bari baikire ase a college ya Riatirimba nabo moko bakeroringa chimashini ya etu yochire cha kisasa na ndiki nyinge mono ase omubaro nabo togoteba chi CNC milling machines njirororo ne chimashini kiri chikonyara korosia chi spare parts chile chionsi kiri toragania wetera ase chimashini ya etu na amachengo ali anyarete ko bagakwaga chwororo ikabwata muliro igachaka buya. Serikali nande ikanyekonya ase ogotoma abarimu abuo babwate chi skills cha igoro elinde banyako babago train youths baito namba isato a community njabwate goodwill yanye supportiri ase okwagacha chinyomba around igari asa abana bagocha bamenya nakia kogera yabwatire bwango nande yeteneneire na begenda gukora buya. Mbia mana sana Madam Yunuke. Anda kengi ye kugera boni igorochenga aborkiwa bange use wikaba saye bakwanero nabantu bande bali skali bakaneti konyora obusime bebwaterechi kosi cha moko ubuyo buiga boboswa ase school na TV Riatirimba TVC asinga kietu ikire bonega ya Kenya serikali tangani ni vegeto mkazo kera oyo le youth netabe youth neba kwabere wetaniri no wenreto otware skill eyara gokonye singinji bonega onye tubwati skill gasti na ichigas na chiro cyo kuligereria nene mono chiabire chinke ko bwate skill yao na bokwerika ande kero kwerikire okoranga egasi ya mentekanire nabo kunyara gukurika abandi eyo minute ngakero muntu nabane tatware skill yes elinde enyarike gokonya tunyare to skamutu tunyare to kuendelea ekimaendelea Kenya yabo ese gongo tebia abantu balisiko bonsi abana balisiko abakolete school form 4 abande ba neba to kolete school ocha seria tremba neko ganitie kwe obosemi ekwe chiskiri cha maboko onyawe tenenera onyawe ukori ebese yao onyawe kweli ukweli kasi unibwenerete mbio mono sana monto chodre goswa Riatirimba andake na ganitie mangena buna bono nonye career guidance gosigu kwanero igoro yemeremo abantu mbari bago charora andake are confused tamaitinga nkosi kiare bwatere nkwana na muri obokore buna gose obosemia asabantu ngwen na turo bosemi ndo bwato yote ndete amangana yo bosemi aso yo chiro tamaitige ekiabane to kora ose oroche kene kiabane to kora ka wekande gatikabere ororanga nge mubwenerete kusuga ni kumanya atwaru kumanyi mono ekiabane to kora igonto bwate aborokia bali ba tenenedete aso kwereseranga eke ogokora ege osukiba kagaiga usike ogokora ege kuirenga kienga na unaiga na ndasikira kubiki naiga igonto bwata abo tusemboyo mbia mono sana Mr. Chacha. Ndio madam. Kama registrar mambo zile courses ambazo huwa zinafunzwa katika Riatirimba zile ambazo nyinyi Mr. Umbaya alishasema mambo na mechanical engineering hapo ndio kuna muko mnakuanga mmeweza lakini zile courses ambazo zinaweza patikana katika Riatirimba. Asante sana. Huko Riatirimba sisi tuna offer courses ambazo ni skill based. Hii inamaanisha kwamba tunazingatia practical sana na hii imepea wanafunzi wetu competitive advantage katika job market. So kulingana na research ambayo tulifanya hivi karibuni inaitwa Tracer Studies. Hii ni research ambayo inafanywa kuangalia wale wanafunzi ambao wamegraduate kutoka shuleni na wako wapi. So kulingana na hiyo research tulipata kwamba wale wanafunzi wetu wote ambao wamegraduate wamepata kazi na wengine wamejiajiri. Hii inamaanisha kwamba mafunzo ambao tunapeana ni mafunzo bora na inasaidia wanafunzi wetu kupata kazi. So kuna courses ambazo tuna offer na ziko katika nyanja 4.
tuko na level 6, tuko na level 5, tuko na level 4 na level 3. So yule mwanafunzi anaingia level 3, tunahitaji tu KCP certificate peke yake ili akaweze kuingia akaendelea na masomo. Yule anaingia level 4, tunahitaji KCSE certificate. Hiyo inamaanisha grade yoyote ambayo mwanafunzi amepata anaweza ingia level 4. Level 5 sasa hapo lazima akuwe na D plane kwenda juu. Alafu level 6 inahitaji C- kwenda juu. So kwa hivyo tuko na courses mingi, ila nitasema chache. Tuko na mechanical engineering, tuko na welding, tuko na automotive engineering, electrical engineering, civil engineering, building technology, tuko na masonry, tuko na plumbing, tuko na carpentry and joinery, na pia tuko na fashion and design, cosmetology. Cosmetology hii ni course ambayo ina combine hairdressing na beauty therapy. Ndio maana sasa inaitwa cosmetology. Na pia tuko na human resource management, tuko na office administration na social work. Hizo ndizo tu ningetaja wakati huu, ila ningependa wapenzi watazamaji wakaingie katika website yetu kwa maelezo zaidi, wakaone courses ambazo tuna offer na qualification za hizo courses. Na pia courses zetu zimekuwa broken down into modules ili ya kwamba kusaidia wanafunzi kusoma kiurahisi na kuoffer a clear career progression. Kwa mfano, module moja inachukua 3 months. Yule mwanafunzi ataingia level 3 atachukua 3 months kumaliza kosi yake. Yule mwanafunzi ataingia level 4 atachukua 6 months kumaliza kosi yake. Yule mwenye ataingia level 5 atachukua 1 year, na yule mwenye ataingia level 6 atachukua 1.5 years kumaliza kosi yake. Ndio. Shukran kabisa. Na Mr. Umae ekero ngwira na sore ase chikozi chiga anake no chikwanire ase oboime akego na boigo amangana ega modules. Dia mon ando moralia. Ase college ya Tirimba kuna registrar tebire ntubwate chikosi mbali to kurugari. Litangani kabisa nganjire ngansere ase tubwate strength kabisa. College yetu igere Center of Excellence ya Mechanical Engineering. Kare serikali ya ligireti ya tokolete funding na ande gatwaji machine ya kisasa ase Mechanical Engineering. Igo ekosia yamo elitubwate gukora buya kabisa ne yekorokunga Mechanical Engineering. Karokoliga ya region ya Gusii na western part of it yokonyoranga igari no serikali ya bigete ki machine ya Mechanical Engineering kingia kabisa. As a department ya Mechanical Engineering ntubwate course yende korokunga Automotive Engineering. Automotive Engineering ne liego deal na amangana yo borose bw'ikigari. Wonekera umwana ikiralia ngomwege litole ngana ki egari ekorosiwa. Ase curriculum ya bono iga eyere skill based igoto kurwa 70% ya karito kubeka in terms of ye percentage 70% ya cover practical to makoba oboroso bole 30% theory part of it. Wone kara ikirari buna mangana ye kigari nkoba igeritore igoro na kibako igora engine na kibakora bodyworks no gwaka kirangi na kwekera yanyorire achari na bakonye gorora ya irana boronga ngoba igeritore wiring na ekero kurigeria ase course ye yuno yo mindate aba igo kibaganira ase ki module siku isi muntu tari gocha akore course yonse piengema iga go specialize egentekemo unamona barache akore go se wiring yoka ase mitienye 3 anyore certificate yae akore bodyworks ase mitienye 3 anyore certificate yae
ekera akorire chikosi chionsi na lia gochoegwa an overall certificate ekosi ende tobwate garia ne department ya civil engineering, building and civil engineering. Ase civil engineering tobwate ekosi ekorokuna plumbing. Plumbing ne elio koigeka amache. Nkoigeri tora abana twaba practical skills ngana ki akoigeka amache korwe soko nyabwata korwe ese chinyomba igoro konyaleta nyomba na aliare pipe konyatari ase nyomba plus the sewerage system yonsi kosomi kubale. Ekosi yende tokubasomia ase building masonry. Masonry no bwagachi eyego chakera koru level 3 uno yominda teba yaenda level 4 ntobwate level 5 na andekere yekire level 6 ya change gwelieta ya roku building technology. Na ande se course yende tobwate ase department yeyo civil engineering eyego deal na oborosia gwechipara. Abana baito aho tokubaigeri kabisa ngana ki chipara chibwenete korosiwa. Tokoirana na ande ase department ya building ntobwate course yende ekorokunga carpentry and joinery asokorosie bintu biko rwase chibao unabono chimesa twaba igeria mpaka gukora roofing yonsi una naika goteba abakobaga nuntu the sections so that ekero umuntu achire na bakora gose roofing yoka gose akora interior design ye nyomba twaba amasomo ara ya kisasa. Department yende tobwata oro ni eli madam atenenerete yekoro kwanga fashion and design eyo ara chigotoeresera nga nkeudeli nakyo tigantige eyo esaguli madam araiga anyerese mono ntobwate ya electrical engineering. Electrical engineering nero bono trained nero ngosomia electrical engineering ego deal no koigeka umuliro kurwe sogo chakera koroseriwa alia a generation station transmission gocha pakoika aseto kunyobeka nyomba chitaya chisocket mpaka bwoka ngoigeri tora abana baito kero gwachire gari twaba practical skills echichiko ba oboroso baranyare ko bagotumika asengenjo yo kwenyorere bitoki isikali ekosi yende yo moiso ndakwanire computer koseto korokanga information communication technology abana baito ngo baigeri tole nga nakibabwenete gutumika technology especially buna bono togendete kogenda kuchimoto buna ensegendete kogenda ebintu ebinge igo bibi coin borrow chi computer igo ngo baigeri tole banyora chi skill echi murali ngangere ntebe nga chi skill to kurwalia ase a college ya Tirimba igo chigo konya abana aba ase a local market na internationally na batoko baigeria banyora chi skill kiri turanyara ko baira ase chi industry echi cheito kirega rokali banyaka bagokora egeko ara toko baigeria ke kera banyorire skill eri ati ori twate aba 30% twabaira bono industry go se factory baenda gokora hands on skills eri ne banyora those practical skills kiranyara ko kikuba konya. Bwana deputy principal wakwanire nga 70% na boigo 30% andake serikali ero nigibegete nga 50% kirasime osechinga kichire umuntu akoire kirasime chire nusu na chiri akoira se industry osechiri agendete gukore skill iri agendete kuyitumeka se okore mirimo andake ningiye kugeraria Tirimba ndake inu mwabegete nga niyega ya 70% nga umuntu ogenda theory ebenke kubwa practicals ekere tukurigereri nande twakorire market survey otokonyora nga anene muno ekero our graduates basokire egento kitakeire ekenene ne omwana uri anyara ko bagakora egento kiria atakire gokora una bono nyore ne stima ekere client yataita mubekire stima tari gochikorigereri mono nga inkiamanyete igoro yebitabo egento ataite korora nga estima kwa mubekire mbuye gokora tego samba nyomba yae na kieki kogera twabegete nga kagocha gari tiga tubaigeri 70% practicals twa makorwaro twaba theory eyere nsinini na ande twanyorire nga goitera so kwegeri waita abana aba banyare kwa bagoita buya na ande kera bakoenda isiko customers bali bako bakigasi bagotoa
feedback nga mbuya bagenderete. Biamana sana. Madam Yunuke, Yes. asinsemo yawo ya fashion design na bwiga wose mangana cosmetology. Asinsemo yo okorigerere nga abasubati mbararoro bose mbara bya baiga bakora mangana yiga yo korosi abantu emebira abantu korokana bya. Okay. Ase department ya fashion design and cosmetology ntinenerete. Nambe nyingo konyora era abasubati abamura nabake. Lakini ndi nabo tukunya ku encourage. Nabo tukunya gusigita abamura bache. Ekosienengia. Kosieteri abasubati bokere ere y'abantu bonsi babamura abaisike. Nekosi isekoligereri yanga njianya ku market. Kira litukongo beka tore chianga. Kira lituko uniform jitakeire. Yes. Kere section, kere department, kere company itaina yechianga elinde esoka abantu bae kulingana neli chiko. Bono abasubati na bara bangane ne mono ingo saba abantu bamintu moleta bamura na bara bakole kosie. Bamanya mangana korosi chituki. Amangana yo korosi chituki, bamanya korosi chianga. Okonyora mono anene mono. 10% is men. 90% is female. Bono togo segeta bamurana barbache kusie. Kusie bwate echire nene. Isekoligerera riska kukwayo kolire nabo kwendo welike nandolika abantu. Kesenji chianga nchitakiye. Yes, madam umusuwa ati gose omusacha onde bwensi otegerete omusae onde bwensi otegerete na bwigo okorora CTV emambia bono na baratu ari ribolina andake kerukare gali gesusu chi fashion umetengo chachire bintu chi trend ngo chachire kero asekero ali gesusu na kiba konyara go keep up yani kubwata kugenda no mutindo uri bwekerero naki mokonyara ko neki buna onye netu kia basubati baroro bali bakorosibwa bose bali bakorosibwa onde bwensi uri okorosi kuraro onyare kugenda ni chinjira chiekerero. Okay. Umete bagotanga learning is a continuous process. Nturai. Chinta neti chyo yolete tenturai. Amasomo nigento gegoche kenyiga. Eki okonyoro moroki ukerigereri tiaro ira bana nabaro bakoleki bakoleri swes. Bono tokonyora tule mega monase ebi chi trend ye chi fashion chi chini. Esikoligereria kero wachireria tremba ebintu okwegeri buchi machine ogotumia onye no gusonoko latest. Chi machine chi abona chi estima chi machine chingiya eyange gusonu yakwe basi bakayaika. Kimura ataleria tremba mwerorera mangi. Njuri atrimba mwerorera mangi. Ego chamana chituki. Chimashini chirioro chikorosia basubati chituki igaiga weta, chitaoniga weta, isko weta kwenda Nairobi na chitubuate. Bono naboroki tubuate bakwegeria banafunzi aba korosia metu n'abantu bachiete training. Gento kegenige gochega ikiki amanyiru twakerosi kare. Etoko basaba moleta abana bamura bache bakore kosie moleta abana bonsi pine bano yo tigete standard 8 ntwe toligeretie skill hand skill ndori koligereria masomo kanga yegete etotaitekero mwana yegere kosie erinda chewe konya ndori gotiga nonye no yo disabled in a way na ora nyore ngana bwato boko ngwaso kogoro amaboko mbuyale na bago kore kosie okoboko. Mbiamona sana nkukwanira uri amangana gender mainstreaming na iguru gukombachi gotevuna ndake asa amangana fashion design aba muramba igyororo mono usichikoze nchiroro koranga abasubati bayingirete nchiroro aba muraba bayingirete andake ase riatirimba nara riali mo kora ire kone kibuna abantu bonsi abamura basaya abamura basubati banyorire emirimo iria arakore tari iri ekogenda ngere no musubati tigakore gintu gite. Riatirimba ntubwatiranete nekinyuru. Mete chikosinjiro konyora nene mono ekinyuru
abantu witaba maite ng'echichiro chichi ni chia basubati echichiro chichi ni chia bamura bono ngonyora turi tukubwaterana na barayi korwa ase ebinyoro abaibori alafu twarangeri nechi seminars abantu bacha host meeting abantu bacha twaba mentor twaba synthesize inga kositeyere ya mumura na kositeyere ya mwisiki asitoroche inga okwengera ngore nga bono konyora nga electrical emanyire nga ni egodi na ba sacha mono building egodi na sacha mono mechanical ngotema tore queen courage omwana omwisiki aswe chikosi ekyo kositeyo nga neyo mumura chionsi echirororo as long as obwate omoyo bwokora ekosi ekyo nabuto kwene courage twago support paka twarora wakorire kosi eyo buya wetire buya wanyorire emirimo gose kwerikire bunaye utagete nabo ego chikosi bunechi cheito natera chia basubati bagotenga ni chia basubati yaya nchi chia basubati ise gweta nonye sky town abasachambaro bagosone suti basubati mbaro bagosone suti abasachambaro bagomina buya bagobutore tuki ebinyonsi babwate naro to kweni courage omwana omumura nera achiche tatigara mega ekosieye ningiya nabo kwerika nane nabo kuliko nduri kubatiga mega nduenderete kubasemi nduenderete ku beni courage irinde bakoreki baje banyore chisemi chichemekono chububundi banyale bako kenderera isiku pia bona sana. Mr. Chacha, ndio labda mpenzi mtazamaji anaweza kuwa anajiuliza fees ya huko kulipa karo katika Riati Rimba na mambo mengine, anauliza labda bei ya masomo ukitaka kuingia Riati Rimba ikoje? Yeah, kabla sijaongelea bei ya masomo saizi tuko na kitu inaitwa RPL. Hii inaitwa Recognition of Prior Learning. Na hii ni kutambua ujuzi wa awali. Saizi kuna watazamaji wetu ambao wako na ujuzi mbalimbali lakini hawana certificate. Kwa mfano, kuna ujuzi wa plumbing, kuna ujuzi wa masonry, kuna ujuzi wa wiring lakini hauna certificate. Sasa ningependa kuambia watazamaji wetu kwamba sisi kama Riati Rimba Technical and Vocational College tumetrain walimu kama RPL assessors na wamepewa license ya kuassess RPL candidates. So ningewaomba wale ambao wako na ujuzi na hawajapata certificate wakuje kuwa assessed alafu watapata certificate ili waendelee na kazi zao. Kwa mfano kama hata uko na biashara ama unafanya kazi yako kwa mahali fulani, tunaweza kuja mahali huko ili ya kwamba tukakuassess na utapata RPL certificate. Na pia kwa upande wa kufanya application shuleni, saizi tumeautomate. Yani inamaanisha una apply online na unapata admission letter yako, alafu sisi unakuja ni kuverify tu na kuingia class. Unaingia kwa website yetu, alafu unaenda mpaka kwa admission tab, una apply online. Tutapata documents zako na wakati utakuja tutaverify na uingie kusoma. Na njia ya pili pia unaweza kuja wewe binafsi mpaka shuleni ili tukaweza kukusajili ukaendelea na masomo. Sasa acha niingie kwa upande wa school fees. School fees ya TVET imerahisishwa na serikali. Kwa maana serikali inataka wanafunzi waingie wakapate ujuzi. Kuna government scholarship, kuna help loan na pia kuna bursaries za CDF na county government. Sasa ningependa kuongelea government scholarship. Wakati tumeadmit mwanafunzi shuleni, kitu cha kwanza ambacho tunafanya ni kuhakikisha ya kwamba tumemfanyia application ya KUPS, amekuwa placed na KUPS. Wakati amekuwa placed na KUPS, anakuwa eligible kupata government scholarship. Na katika shule ya Riati Rimba tuko na mpango dhabiti ambapo
ofisi ya registrar na ofisi ya Dean of Students wameshirikiana kuhakikisha kwamba wanafunzi wote ambao wameingia shuleni wanasaidiwa kuapply HELB loan ili ya kwamba ikawasaidie katika masomo yao. Sasa hii scholarship ambayo tunaongelea si pesa yenye unarudisha baadaye. Ni pesa ambayo unasomea bure na inakusaidia kuendelea. Na pia tuko na bursary, unaweza apply CDF bursary na pia unaweza apply county government bursaries ikakusaidia katika kulipa school fees. Yes. Ndio. Na wakati wa admission labda mtu anaingia na pesa kiwango kipi? Wakati wa admission unahitaji kuwa tu na pesa ya shilingi 500 na pesa ya kukutengenezea ID shilingi 500 tena. Hiyo ni 1000 na caution money ya 1000 ambao ni 2000 in total. Peke yake? Ndio, hiyo ndio pesa ya admission. Kando na school fees. Okay. Ndio. Shukran kabisa. Mr. Umae, abo ase chivesa, akose asomwe buri unabona kwanire chi basari. Andake nkwena na more guidance ase buno muntu akonyora besega. Especially buna go apply chi basari eskurungo changirere. Mbia mono na ande siribaga. Oyo minto kwanire ngana ki to admission process ya wanafunzi. Yes. Nganjire mono ndage kukiase school fees. Ege kogera abaiboli abange bose abasaya abange bali sikogaria abagutwara ubwoba ngamba ari gukonyora kibeze kisaine baranyaka babagokora ekosi yabo. Njakira se guideline eri rule ne serikali. Serikali yeruete guideline nga kibeze irenga tugwene to charge TVET institutions chonsi Kenya. Igo chirenganeti. Igo kwa 67,189. Bono kire college nebwate njira ekonyara ko bage konyora kibese kikuresa abana. Aliese college yeito yari atirimba kero mwanafunzi agocha buna registrar yane ya tebire gotoko basaba admission fee. Kere tu abatebiri barule the admission fee twamakorwa robono twabachinjira mbalimbali baranyara ko bakonyora efisi eyo. Enjire yemo gotoko bakonya boichoria KUSSIPS. KUSSIPS ekero mwanafunzi aichoreti ngoe gware scholarship abange na bakoe up to 47,000. HELB loan. Twamanya gocha yakabero bono neli. KUSSIPS eko rukando na HELB nero ya makurwa ya rukando. Okay. KUSSIPS obakurwa besi kitoli gocha koirani enga bune scholarship bagokonya omsaada. HELB loan nero ogocha koirania ekero kwanyorire egasi gosekero gwakorire school. Nero twabakonya oichoria. Namba isato twabatebinga gibasari njiroro. Ndubwate gibasari gikorwegwa na county government. Na kera omwaka ngurubare gibasari. Twanyorana ndubwate gibasari gikorwegwa na national government ekigwetera somo bunge. Na barabwo twabasominga iga na omokonyora kibesa kurwa ase gibasari. Asande tokubakonya twabalinki gocha ngonyorore corporate institutions buna gibank. Bwe example buna bono KCB ko sponsor abanafunzi through to charge program, especially by bakora nita program. One kare twabekire chinjere cyonsi amo nabutokunyara ko batwara umwanafunzi oikera asagwa kane rukibase cyonsi atari kurugusie cyaye umubuko yokubwati amachikaya aitobuya. Igento kyagerete tokabeka omutindo oyo atokonyora nga abanafunzi abange kera bakogenda esaipa gose bagwichoreri kurwe esimi marange ebo bakomeki mistakes gose amagoso kera akorera amagoso help geuchi gukora assessment yanyora nga omwanafunzi oyo andake okonyora nga abange mbamanyeti bebe kabuna abakurwe family ere igoro kero goichoria ogoichori ng'eini kamu yawe igere igoro help yakoruka yateba ng'oyo na bakonyara kuyakanira
mbako Osoe guchinge. Osoe guchinge. Bono tukabeka nga tiga tutware a desk ose omonto tubegete turigete nga oyo nero kubaka okuba icholeria erinde banyako babago ichoribia. Biamona sana nase omuroberio o RPL andake mbale bali babwato bumanyi bali getikonya orati certificate gose accreditation enga ne jogo so muroberio nyare kube kwa CTVET chinyinge aiga since ito ya Kenya anake inki ko muntu agane tiko so bumanyi bwa enga nkire ngo kibubwana to gwikira ilinda manyako so muroberio o RPL RPL asobwa galege kurukunga asege songo kurukunga recognition of prior learning. Nyerese asomo itu weke gusi recognition of prior learning ye minetinga chibundi nkire isiko gari tigangire buna bono mufano bundi ekorosi chigari na bama ite korosi chigari kabisa ekere gari yanyorire omochando na bakonyerosi ebe burunge toiro mufano nde mofundi omaite kubeka estima na bamaite kuigeka estima kabisa lakini tachete class kionde igakogenda esite onya gutara ni bundi eriere senior kwanyoranga omanyire otwarire skill ya hali ya juu nyore no korosi chinyomba na amaite korosi nyomba na bagwake plaster bya kabisa lakini tachete class bone serikali ekarigereria ekanyoranga ababundi aba mara ange bali gocha banyora opportunities chisaine unabona ta ko ego contract ta kunyara ku register company eyera mukonye elindanya ko bagakonya chi contract chinene ekabeka nga gatotware egetengo kende gyokoruchi certificate goetera aso gutambua eskiri eyo umuntu anyorire goetera se okorigereria gasi na kweoroki erbuyeka lakini tachieti school umuntu buno ino isako moreta ase class komoro kibuno mwalimu okonyoranga ebinte binge gamaite nandake oranyora maite gwetani nono mwalimu tukaranga acha teyo nande tolete tucha komosomia kabere igo komoleta twamu access twamotenga nyogwatebire no maite gokora roofing ye nyumba bono identify ese site yere roofing ye kare gokorwa erinde twatuma omwalimu oito ogenda garia origereria gotwara tore omwalimu oito kurwe school nande twatwara omonto okoru from the industry isiko babere baigwe template yes bakomosiko unana ki akorire gasi ekera anyorira amagisi ayo twamubeke ekerengo na certificate kitoranya ko botokomwa twatuma amagisi ayo gochese serikali erinde serikali yamoretera certificate igo alise school yaito ya Riatirimba ndobwate program eyo ya recognition of prior learning chibundi chirikire isiko bagendete gokora egasi bamanyete egasi kuru tochakere kuru ese masonary bali bakora roofing bagwake plaster bya kabisa bali bamaite korosi chigari toche bali bamaite gosise tuki babwate chisaluni chiabo inchuga aliese college ya Riatirimba erinde monyako ba mokonyore certificate eraba konye monyore chigasi chinene murali nando nganje nabo baranya kwebori nga ekerakire nere gawo chigwaka na school fees buna abandi chibesanga kichingana barabumono ntoli kubaka ni school fees gekogera kerakire tali gocha gosoma ere gagocha we register twamoe form oichoria kera ichoiri twamu kolera counseling egento tokoroka guidance and counseling na tokunya kugamba nere buna tokugamba naye iga erinde twasesi nga mbomanyiki abwate bongani naki kare twanyorira obomanyi bwa yesi boikerete twamubukiri tuko agocha gokorerwa assessment ye nabera akorerwa ase school yaito gose ekorerwa isikari ekera gocha okorera school yaito igoto kumochachi kirugo 3000 na serikali ebegete ekere tokogenda asa okorera egasi gekogera bono tari gochikutumika material chaito iga gochachiwa 1500 chokwenda koreta certificate yeyu yaye igomba leganiru nande murochi chibese serikali ego chachi esengenchi yokuba certificate yeyu nechinge
mbia muno sana ubonje murigire na bwigo mutegereri na bwo kugendera gusanga na intwe wetira Getembe TV na bwigo Getembe FM chinse mocha Facebook tonyore buna Getembe TV na bwo guswari comment section onyo kubwate ibolirinde anomono kubwatekana neskuru yobubundi yari atirimba na bwo guswari tumanyirete ryawo chinse mocha ryo kubwatia omuroberi okorwa na bwigo riboliri yawo ndiriri andake koganete kumanya mange igoro ya riatirimba namba yabo 0757 33 10 85 0757 33 10 85 eyune namba ya Ariatirimba TVC gose skuru yo bubundi ya Ariatirimba yo toka chinse mochiri cha gesusu ase bungeri ya Nyaribari Masaba igo gendera gusanga na intwe nabwo igonyo kubwate bolirinde kubwate umwana origeti goswa skuru yo bubundi korende torabanyanga skuru ke gago chigose ko igure igoro ya Ariatirimba ganete ko manyamange nabwo kogendera kutubwatia nabwo igo gusanga na intwe goche igase studio gwetirase chinamba chito che studio naro nabwo gotuma liboliri yawo gocharo nabo igonyo kubwate ko origeti komanya amangi igoro yechikosi chiri bakwana na gusamegeri abo naro nabo kuboria korende ase ensemeri ya Getembe FM ekero oba turachiko genda omutumo komoke bokonyora amangana amayabo na awatekase chinsa isato nigo turagendera sesemo ya Getembe TV igo gendera gusanga na into asenchera iri ya bene korende nande onye kubwate ribori na buwake simu gochegase studio elinde onyare kuiraneriwa ribori riago gendera gusanga asenchera ya bene tofosa guske kyagira riatirimba lituko ria rero riatirimba TVC na obaraiga ase studio nande niko baligetie hugosegeta onyare kwena na ribaga uchase aworokiwa bonsi baligetie konyora obumanyi bw'ekikosi chama awoko na madam yunuke kirongo ira nasore asiskuru yiga ya Ariatirimba nimonyete nga amangana ndake noranya gukwana amangana yokubeka aborokiwa baiga mete gutatiga ukobere kirasime nabo gokogenda ase industry ibintu mbirorore bingabana abana bango konyora nigo barabasai abasa abaiga ntubwate andaki amangana religion abakonyora amangana ko curricular activities abakonyora no nyamangana counseling daga ni ria school buneri Ariatirimba ngakiyete nenere tena kiebegete bya senseme yiga erikorenda chimbwa chiaborokiwa okay mbia mono anene mona basaya wika bagiteru na bakosemiwa yes litukase lindi ntubwata machiko litangani Ariatirimba ne bwata machiko aya kulinda aboroke wababo wetera sitinchira chonsi chiria chimbwa chiria bana aboroke wawene tugutwara egi akabere ntubwate guidance and counseling in department abakonyora umwana wato mochando atanyare kokonyeka kuruka lakini gachire Ariatirimba ntubwata se akwenda akorera counseling nyoro umwana oyonye ngendo yabwate embego se omochando gitabwate nonye tali ngendo na buranyora challenges njira witera abakorera counseling anyaga okonyeka abandi mbali bawo chonyore usi nanarete tabiende kuruka nero naba abakorera counseling kwanyora umwana oyuiranire raini wanjira masomo wendereye egento gya kabiri ntubwate mechieso Ariatirimba nere center of excellence ye mechieso mechieso mbalimbali bune mepira Ariatirimba nemanyika inase amangana ye mepira guchiesa undi bwensi obwate talent yo guchiesa kachire Ariatirimba kuba kwanira tore oyo bwate nabagosoigwa samangana yo mepira mangana ya matenga ya noro chinturatika culture yitu yes nero boigo ntubwate ebintu nebingi in research nabakonywa omuntu abwate talent yokorosi egintu gutumia local materials o group research and innovation nabakonyora ntubwate section ye ne tambulire ne national government na aboigo asinse boyende ntubwate amangana buna accommodation anda kekera umoroki wago cha sense mo eyo ya Ariatirimba nabo koranga nga teriange no mochi ubwate anda ke chinyomba okwanere hostel inchiraro gosenchira nero community ere ekwarigania aborokiwa by the way amangana ye hostel
community ni aliganitie school we na ndine yanjite anene mono ya to supportiri aba kinyorumba rose tichi nyumba chikwenda samaguri ale amaya umwanafunzi no moibolia kunyara ku manage kwakanira umwana oye anyaraga kumenya ase nyumba yu aserigorire like ande ekere wekera umwana urura asara akomono usata kamono yatirimba ngo eso yerime yanyarage ko facilitate no nyene gento bana chimatres ibitanda singinjo ngwero sirtuli mali ndo bwate mechanical kwanyora ya rule no ne screw ya ne mattress ana biko konyo mwanafunzi oyu emwakanere besanke ekero tumanyete ngo mwanafunzi oyu asakuru na asata kamono talinga bosaigo ingenjo nere tokumanya nabo wocha okwane na intu lakini nabo toweka asikwaru nabo ikonyalika noko gere riatirimba ne manye ne ngo gambere ne administration na asikwaru nabo ikonyora ya kirasi chief ya yeres guso umo tenenelwe kinyoro nabako mweresera mene pyo mwana ya sakuru haliga naiga nokonyora riatirimba yeswena niri yakonyura umwana uyu yamwakanire nyumba yamwire gitanda umwana uyu achakira ubugimo muiburi gakwenda kurige ntogeke arete gekomenta na kumukonya suko ichori chipasarieti na kusips na help umwana uyu asomire mahambinere gakwira na sobo ukiri ukonye kinyure ikyo abana bali bakorware barabunga kimoko babeka abana bakorware bakoro nonye bisa kubire bakoro bisa kubiziko epsa kuyesiko yes chinyomba nchire riatirimba in fact chinyingi ekenyorunge koleta umuki wokorosi nyumba chingiya amachara ororo riatirimba na sara ebwata mache chinyomba chirosiri chingiya eparere ngiye weteka onekero kwarurale buna tutebe isiko ya riatirimba orure Kisumu na bagotebunga enyomba nera segete nande buna into aborokia nabo toko mu konya kumurigiria sa kunyaraga kobera sali security ire buja nande in short security nere ekenyoro kiari ateremba mangana ndora igumangana ande mabega kobororo ensere tegereru serikali nirendete biyari ateremba basa omwancho murigiria nabo umutegerere kiro ogenderete kubwatia umurubiri oyo kubwa muno igoro yeskuru yo bubundi yari ateremba ndoche babo King Dad comedy kisi yote vanwale miyo umurubiri Freddy Kogembo Surambaya Rosafi Josephat Onsembe Bazu Ezekiel Bazu Mukaya Pilipili Hoho Dominic Marube Silent Shemi Riwangwa Kiriga Watevanware Charles Luanga Barnabas Kevaso Christopher Atandi DJ Basco Kenya na Omar James Rogers Nyariki na Josephat Omwega password oyega kweruka omosomba anwale meyo murobere na Moseti Innocent Kevande esokuru kore ndonye kubwate rivolio igoro yeskuru ya yobubundi ya Riatirimba TVC nabo konyara gutuma ujumbe yago chase namba 0726447367 nabo igoko nabo konyara wake sibo chegase studio irindo nyare kubeka rivolio riao banyare ukoiraneria ekero obarega igakorende onye korigeretie TV enamba yabo nabere ase ekero rege TV yao ya 0757331085 enamba eregabo nabo gwake simi irindo nyare konyora amange igoro ya Riatirimba korende asense yege kirongwera na nande ase studio Mr. Chacha mambo na mtihani. Unajua tunaweza zungumzia yote but kama mwanafunzi hajaweza kutahiniwa hiyo itakuwa ni kama tumefanya kazi ambayo haifai. Mwanafunzi anafika wakati wa kufanya mtihani. Labda mtihani inafanywa kulingana na modules ama mtihani inafanywa vipi na labda kuna kulipia. Mtihani ambayo inafanywa ni ya kitaifa ama asante. Kulingana na vile nilianza kusema mwanzo, kozi zetu zimekuwa broken down into modules. Yes. Sasa kwa kila module wanafanya mtihani. Na pesa ya mtihani iko inclusive kwa school fees. Hatudai mwanafunzi pesa ya mtihani kwa sababu iko ndani ya school fees. Anaanza na module 1, akimaliza module 1 anafanya mtihani. Na nilianza kusema mapema kwamba one module inachukua 3 months. So
Kwa mfano mwanafunzi wa level 3 huyo atasoma for one module. So after 3 months atafanya mtihani na atapata certificate. Mwanafunzi wa module na level 4 atafanya modules mbili. So module 1 after 3 months atafanya mtihani, alafu after another 3 months atafanya mtihani mwingine. Lakini hapo katikati pia kuna kwenda industrial training. So yule wa level 3 ataenda industrial training baada ya kumaliza module 1 ndio apewe full certification. Yule wa module 4 level 4 ataenda baada ya module 2 ndio apewe certificate. Na yule ambaye anasoma level 5 ataenda baada ya module 2, ataenda attachment ndio arudi kumaliza the 2 modules ndio apewe full certification. Wale wa level 6 wanaenda 2 industrial trainings, that is after module 2 na after module 6. Okay. Yeah. Shukran kabisa. Andake noye beke noye kwandere asike usi. Mbia mono. Buna registrar tebire. Adia se school ya ito ya adia tirimba. Igo tobwate abana bakoire ki program tote mechari bono ibere. Lakini ye bwate chinkuru mono neri ya SIDAC bali bakora SIDAC program. Unatumaite serikali ya ruseti oro NEC. Bono bali batigarete bakora NEC na bake. Barasoma kobo mwaelio elinde nyarako bageko sieko. Abanafunzi abange bakora amatemu SIDAC. Bono naro TVET institutions chikorwa. Bune registrar ya tebire amatemu SIDAC igabekire chilebo. Baroro bali bakosoera se level 3. Level 3 mbali bakolete class 8. Nyoro monto okolire bona igo tubwate grade 9 na ndeta tageti kogendera gochia grade 10 na bago che school ya ito twamochakeria level 3. Oyo kolete form 4 lakini akanyore grade ge igo se D- igago chakera level 4. Twamago twara egetengo kende kia level 5 ki arikoro ko certificate ase program eri enkoro, alafu twatwara level 6 yekoro kwa diploma ase program eri enkoro. Bono ekera banafunzi baito bakire garia program eye igebaganire into modules. Module ya moge koira emetienye 3. Bonsi ipekera baki serikali ya begete osaba taramu amwe babe abanafunzi abonsi ebago chakera module 1 bama gusuka kogendra gochi baka chi module 6 depending inga ngewango ki okoira. Igekero mwanafunzi akire gali na bakore course yaye asemetienye 3 anyore certificate. Asemetienye ye 3 serikali gebegete nga abanafunzi abatakere gwaka na 35,000. 35,000 yeye no ebwate kibasi chamatemu ime yaye. Lakini buna toika goteba kera bakire se school yaito ndobegete enjera to kubakonya elinde banyako bagoikera kibasi iki twabekire iki 35,000. Kiri kinene babwene to goja na kirochi kiri ki admission, alafu kuruga abo twabakonya ngana kibago icho help na kibago icho kusips na neki pasali elinde banyako bakonya kibasi iki kibakonye asengenchi ogoikerania amasomo abo. Mbia bona sana Mr. Michael Asensemo yao akiagira ndo chebiro bigoto bya tonyorire ninki kiragira omuntu acho elia tirimba kubwa andake skuru ende. Mbia mona seli swali eligiya. Skuru yaito ya tirimba ntobwate bintu biranyako babikonsa omwanafunzi ko choro. Nanjire ndu chi example oseme fano meke eli twabekire in place elinde tonyara ko batoko kolibuya. Nambe yemo
ekere abanafunzi bagocha ase skuru yaito nintaite kobatebi ng'a chi equipment tobwate gose chi facility tobwate togotumeka ororo na echa kisasa igo eskiri eri tokorwa na eri ekogenda na current technology erinde ekera asokire isiko gari buna bono ekere tokoba somi chi machine kiri togotumeka ase mechanical engineering gakogenda ase chi factory chinyinge bono chiabekiru ochire computerized igakonyora ng'a igagosoa rahisi tari gochikonya gokorerwa naende refresher course namba ibere ekere twabatrainiri ntori gocha twabatigera ororo twabekire collaborations nechi industry buna bono efactory nere yare gochaka Transmara ekoroku ng'a Angata Sugar Mills tokanya identify mapema tokagenda tokakwana na barabo erinde buna yagenderete konya kobage kwagache tukaira abanafunzi baito nabo bare gokora welding ororo nabo bare gokora mang'ana a wiring aito abeka yestima ekere twabaegeiri ekere yare kwagacho nabo barenge gokora masonry bari bakorete buya mbabete bakoba retained naende bono ekere yaerete ase omotinyo kianda omwaka oyoera egakora chi interview njairete abanafunzi baito ekamakorwa ore tokarikerana memorandum of understanding na barabo ng'a tonyara koba tokoba supply with the labor force egekoera banyorete ng'a abanafunzi baito mbuya bagokore factory ende ya kabere tobwate memorandum of understanding na barabo ne yaito eyekorosie chae ya Kiamukama Tea Factory abanafunzi baito ekera bakorire mari banyorire the 30% oboroso bori igo tokobaira ororo banyora practical skills igo ntoigwanaine na barabo ng'a ekere twa training abanafunzi baito twabaira ororo banyora practical skills na abaya bari ase amang'ana y'echigari chiabo twachikorera servicing na pamoja na ebinto binde buna bono ekere chi spare part chiabo chiasarikire chi machine chaito njire epo abanafunzi baito bachireta agaria barosi those spare parts na ntwairani twachi fix kwa hivyo ndori kubatiga ng'a ekere twabasomiri twabatigera ari bogenda tole eketengo mutu yokubarigeria ase bagokora attachment ase bakoenda okonyora na emeremo gwetani nayo eskuru ya Tirimba nekorete utafiti oisaine ase chikosi chiabo ng'a nabo chigotumeka ase local market na internationally abanafunzi abaitekera bakorire nkobasomi tore entrepreneurial skills gose ntokobatigera agari ng'a twabaire skill twabaoraki ng'a ina andora chikonyara koba gokora egasi nabo kwerika ayo monyene gosorikwe abanafunzi abekera bakore kurugari these are Arabian countries ngitageta abantu babwate skill bune cha plumbing skill cha stima electricians na chibatageta abange abantu bachi gokora masonry agribusiness na roba gokora buya kabisa kwa hivyo skill kiritokoba nawe kire with the current market Mbona sana madam iyo no kiasi nsemo yao obwamate neguru kwanere ngobwamate mburaroro nechi industry andake kugendera ko beka erieta ria Tirimba ase agia narari ari ande mokora ilioko kibuna aboruki wabange kugenda usengo genderere ko beyo munguso ujase aboruki wa nonyene community eriera ari na ondo bwensi okonyore iliokiriga okay egente getangani obwamate na bubwengenjo sana nande ko market institution yeito eminetinga igasto gukora ningia ase kinyoro egente getangani ntobegete abanafunzi barororo bakorire kurwe skuru chito boka abanyana ba to market abange bakorire especially fashion and design abo bakorire baigurite biashara already around ya Tirimba eyo minetinga egento toko somigali gose obworokereri buri bwa maboko tokorugari bwagerira abanafunzi aba barorire obwanja nimbororo ase kinyore kikiari ya Tirimba babekira umusingi bugo gwebiasara ororo nande abantu babaire chinyombororo babegete biasara ororo emineti umanafunzi oyo ngonya arakende no uri monyene nyomba korariki
konyorale erent kurwa sa wanafunzi aba eyue kogera yangusa abanafunzi aba bangusa abana bandi bali isiko bacheria tirimba gukore egasi gusomera skill nabo iga abaibuli ndo batigeti isiko abaibuli anabo gotoretera abana bange kuruskali ya tirimba na isiko ase bagutara wita ndo babegete no bara amonase institution to betelibaga ororongo to letera bale bintu bitakeire esukuru especially bono buna ekere wikera nganto tagete kende buna ndo taite ku market bono chianga chitwa sonire nabo konyoro mwibuli ochire ototeiringa nimbo atabana balega naiga tutaite tokoreki tosonere chianga ige ine njire ya motoko bali baganga ino toletere etenda tubaroseri chianga moto market. Yes. Okay, mbia mono sana na Mr. Chacha, labda nikija kwako, January intake is ongoing. Naendelea? Ndio. Na labda unaweza kuambia nini mtazamaji na msikilizaji wakati kama huu wanafunzi wakiendelea kuingia shuleni? Asante sana. Ningependa kuambia watazamaji wetu kwamba tunaendelea na January intake. Na saizi tumepata idadi nzuri na kulingana na maelezo ambayo tumewaambia ni kwamba shule yetu ya Riatirimba ni shule bora ambayo itapea watoto wako ama we mwenyewe skills za kukusaidia. Saizi tunaendelea na January intake na kufikia mwisho wa mwezi huu tutakuwa tunatamatisha. Labda ningependa kuambia mtazamaji akuje kuanzia next week ili ya kwamba ukaweze kuingia tukaendelee na masomo ukajionee mwenyewe masomo bora katika chuo cha Riatirimba TVC. Ndio. Shukran kabisa mwancho murigire na wewe mutegerero nyukubwate ibolirinde nabo kubeka bochaiga ase studio wetras ase chinamba chito che studio number 0741583878 nabo igo wetras number 0726447367 nabo igo enamba ya Riatirimba no irase kirore GTV yao onye kubwate ibole irinde kusikori giti kusanga nabo nabo gotonyora wetira ase chinamba icho nekero tucha gukora. Mr. Omae, labda wanafunzi wakiendelea kuingia katika shule chuo cha Riatirimba, kuna jambo ambalo ungeweza kuongezea hasa wakati huu mwezi wa Januari? Jambo nande asaliba ko moralia na njere nkwanere igora ya kero mwanafunzi akiralie ase college ito ya Riatirimba wetani na chisemi kinechi skill tokoba ebintu binde mbiro tokoba egeri madam na kwanera igora ya co-curricular activities chitalent nchiro kire isiko ya masomo una bono ase college ito ya Riatirimba ntubwate esoka academy abanafunzi kera ba kiroro nko baigeri tole igora ya emepira na ande mono ngo participate tole ase tournament ekikire iga loko ekeretwa ikire na ande ase school ekinde tole in the same caliber the other TVET institutions ngo participate tole na ande twakoribuya namba ibere tochebuna ase research and innovation na aro Riatirimba ngo koriere buya sana unabona ngisa kuri umufano keretwa bwate asomwako yo era ntu agenda paka national level ya beta ali Mombasa tugakoribuya ase fashion and design abanafunzi baito bakatangana ase Kenya yonse ase ki TVET institution bakoletibuya abo bakoleti obosoni buya bakatangana bakaegwa ya award keretwa chieta ali Mombasa egendo kende ase co-curricular activities pia ngo koritole bintu binde buna maminyoko ntoli ko tigara maega asama minyoko abanafunzi baito ngo participate baroro wa participate locally na ba kora their practices on a daily basis na ande baikera ase bakogenda isiko gali erinde banyako bago koribuya na ande ngo mentanali nke omoralinga abanafunzi abaito abange babo nabasai
abasabe kera bagochaga ari gente getang'ani nkobakora turi career guidance nturi kubatiga igo naende kera twabaire skill yetu abakoriri nere buya ng'a twabatebia ng'a kibabwenete komenya as a community. So apart from yokoba skill echi nkobasomi turi twaba mold in terms of ye character erinde banyago fit as a community twamago korera tokobasemi ng'a ibaranyare kogenda gokora gose kwekorera egasi berike barabwa abanyene buna bona iga toroche igente kenene tokumachikorera omochando among the youths is unemployment ige kare twabaire skill eringo batei tore ng'a mokagera ng'a asande naro gochikorikwa nayo gochikwerika twamako baigoro bongo ng'ana kibaranya koba bakwerika isiko gari erinde banyakwenyorera ebitoki. Apart from that twaba link ochisiko una na ikagoteba gochi these are European countries chichesiko chitagedero labor force ya Kenya. Mbona sana ekero gukora nabo gonyara kumanya mwancho muri na motegerere na ansemo kichirie ase mitandao ngaki mogotoka ase mitandao yekerero nabo ngaki omuntu arabanyore ya mono nande aso mutandao buna waika goteba na omogoto ikira goetera ase simi na omogoto akira esimi namba yaito yesimi gere 0757331085 namba ibere ntobwate website yaito igere www.riatirimbatvc.ac.ke nande nabo bagoturikira email info@riatirimbatvc.ac.ke. Mbona sana, shukrani kabisa Mr. Chacha. Tukimalizia kwa dakika moja, kuna yule ambaye leo angependa kujiunga na Riatirimba, anaanzia wapi? Asante sana. So katika chuo chetu cha Riatirimba tumefanya admission process imekuwa seamless kwa maana kuna wanafunzi ambao wanakuja unapata kwamba wengine hawajui hata courses ambazo watachagua. Kwa hivyo tuko na Office of Career Service ambapo mwanafunzi akishafika anapewa career guidance, anachagua course mwafaka kulingana na guidance ambayo amepewa from the Office of Career Service. Kutoka hapo sasa sisi kama registry tunachukua dokumenti zake, tunaangalia kama zile result ako nazo zinatimiza vigezo vya kozi ambayo amechagua. Kuanzia hapo sasa ndipo tunamuadmit, alafu tunamhandover kwa department ili akaendelee na masomo. So shule ya Riatirimba ni chuo ambacho kilichipuka wakati ambapo kilianza immediately. Tulienda kwa kongamano kubwa huko Nairobi inaitwa TVET conference ambayo ilikuwa KICC. Tulishindana na college zote Kenya nzima, lakini tuliibuka washindi na kupewa trophy ya kuwa the best college in design and fabrication. So tumeanza kunacha talents kitambo na tunahakikishia watazamaji wetu kwamba wakitupea wanafunzi tutawanacha kulingana na skills ambazo wanahitaji. Ndio. Madam Yunuke asechi secondary ekero omonto arigeti gocha Riatirimba andake goche ase skuru enyene ngo ikirarari okolina kurukeroka chigali chikwenda Kirigoris Road olino ikera saguruku motu ya Masimba junction ya Giteri kuri junction ya Giteri okoboko kwao wokobe okoline pigipigi shilingi 50 ekwire baka asakuruku Riatirimba TVC igo Giteri omonto wikira na nabo gotara na maguru kurororo taliare esinginjo nangi Mbona sana mwancho murigirire eyone skuru ye obubundi ya Riatirimba gotoka se wadiri ya Gesusu nyari bare Masaba county ya Kisii ritukoria rero kairete ngasense mega no tugukorera gabo. Mr. Omai, ningependa tumalizie hapo kwa sababu ya wakati.
elingana lyo moiso na kwaregania abaiboli bonsi n'abasaye bali sikalia bali bataranyora skiri nga eskuru yaito ya tirimba nigorete bisieri byonsi nande ko baregania ase intake ya January ntogendrete bachicheri inde banyako babakonyora eskiri toreta yale kotara na barabo litukase ngencho yo make sure nga banyolere skiri karibu Bewana sana uyu Mr. Omae uyore deputy principal ase eskuru yo ya tirimba tupate madam yunuke otenete sa mangana fashion design and cosmetology. Bewana sana na Mr. Chacha oyore omo registrar ase eskuru yo bobundi ya tirimba bewana sana senchera ya bene mwancho morigereria naboigo omotegereria sokoba na into asense mega naboigo esegetoneri abantu bagende bali batigarete isiko batabwati bataranyora obomanyi gositi semi buna barakore egasi ya moboko banyare kwenyorera chikosi cyo bobundi gosebe bwatere chikosi cyo bobundi ili banyare kwirika naboigo wekonya asi amatukale bosingoro kwa Matilda obaigwa bya sana sokobo mwigeno himbe agetembe TV kolende tobososka kegera omogaka onkorogo school boy na chikoira naiga asense mo ya request awa ine nuganeti konyora chisemi chingi ya chekerero liatirimba Technical and Vocation College nero lichibu liao ase intake ya January yugenderete nigo bakurwa chikusi ao mbabuate mechanical production, welding, automotive technology, fashion design, cosmetology, human resource management, office administration and secretarial, electrical engineering, civil engineering, building technology, masonry, plumbing, carpentry and joinery, ICT technician. Samalieta ngoro kwa Jackson Omae igondo mwalimu kabere ase skulu ya Tirimba Technical Vocational College ose deputy principal ase college ya Tirimba Technical Vocational College is located as Neliwari Masaba constituency, ward ya Gesusu, Karoweka as a junction ya Geteri. Aiga as a college yetu, abanafunzi tobwate chinjira mbalimbali tokubakonya ekwarama itenga abaiboli baito gotwara baro bwaba asengenjo ye school fees. Kero mwanafunzi ekira se college yetu kubakonya tule kubaijoleria kusips ejie kuba funding kuruase serikali pamoja na funding kuruase High Education Loans Board. Elinde banyaragora bagokora chikosi cyabo asobwororo na kutabukia kwirari bageri asengencho yo kwaligania abasaye baito pamoja na abaiboli bareta abana babo banyako bakonyora skill ejira abakonye isikalia nwali intake intogendrete karibu intake ya January nigo egendrete ayirira nigo bagutuka asensemo ya Nyaribari Masaba liya Tirimba asamange bakire 0757331085 igose batalire ase website www.riatirimba.tvc.ac.ke Riatirimba Technical and Vocational College, scaling heights of technology. Kila nafsi na ita ugukwa kwaraliwe kwa mongina sabina sungura tuchane kuralia ugukwa kwa mongina sabina sungura